Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws hauv YouTube, Facebook. Hnub no kuv coj nej mus saib ib tug niam tsev los yog ib tug los hauv YouTube, Facebook nej tsis pom tab sis hnub no kuv coj peb mus saib txog ntua nws lub tsev lawm na. Lub tsev ntawm no yog pem qhov rooj nkag. Ub, tsev zoo nkauj kawg na. Ces ntawm no yog qhov rooj nkag na. Ces nkag kiag mus rau lub tsev los, ces lub tsev qhov ntawm no nws yog, nws kuj nyiam cog paj hmab paj ntoos rau pem qhov rooj pem no thiab. Ces nkag no yog lub qhov rooj tawm los mus, ces tawm ntawm no los mus ces yog nram nws lub tsev tsheb na. Lub tsev tsheb, de tsheb qhov no, ces lawv kuj tsis nyob tas lawm, lawv mus khwv noj khwv haus tas lawm na. Ces kuv coj nej mus saib txog hais tias nws lub tsev zoo li cas xwb. Ib pliag no kuv mam li siv sij hawm coj nej peb sawv daws mus saib thiab mus nrog nws tham seb nws ho ua lub neej zoo li cas na. Nram no nws yog lub tsev mus rau nram tsev mov, ntawm no yog lub tsev tsheb na. Ces tsev mov tsev tsheb nram no, thaij ntawm no, ces nram no yog chaw ua noj haus na, lub tsev loj tsev pawg nyob hauv tas lawm. Lawv tsis nyob lawm, yog lawv nyob no ces kuv coj nej mus pom kom ntau tshaj qhov no ntxiv rau sab hauv seb nws ho zoo npaum li cas. Tab sis lawv tsis nyob lawm ces kuv tsuas thaij me me sab nraum no rau nej saib xwb. Ces no ces peb sib cog mus mloog nrog nws tham thiab seb nws ho khwv noj li cas nyob rau li cas, nej thiaj tau paub hais tias pom hais tias cov niam tsev xab dees no yog lub neej zoo li cas no na. Ua tsaug li no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej mus saib txog tus nas xab dees hu ua Maiv Taub no na. Maiv Taub no nws yog ib tug maiv puv puv no na. Ces coj nej mus saib, kuv twb mus txog rau ntawm lawv cov hab tas lawm, kuv coj nej mus saib thiab nrog kuv peb mus mloog peb mus xam phaj me ntsis hais tias nws lub hab yog zoo li cas thiab nws ua lub neej cas, nej pom nws xab dees hauv Facebook xwb. Qhov no kuv tuaj txog ntua lawm no na. Tus ntawm no yog nws tus me ntxhais, tus no yog tus ntxhais nrau na, tuaj txog ntua tus nas xab dees los yog tus niam tsev Maiv Taub lub hab lawm. Tuaj pom nws qhov no lawm, peb sawv daws thiab nej nrog kuv peb los mloog thiab peb xam phaj nws seb nws ho zoo li cas na. Tuaj txog lawm. Nyob zoo, pom koj xab dees hauv Maiv Taub thiab, hu ua Maiv Taub thiab no. Koj niam tsev, cov niam tsev xab dees no yuav los nug txog thiab thov zam txim na, nug txog me ntsis txog ntawm nej kev khwv noj khwv haus los rau koj tus txiv thiab cov me nyuam thiab muaj tsawg leej tej, vim tias peb pom nej xab dees rau hauv YouTube, Facebook, ces peb tsis paub hais tias nej yog li cas tab sis paub tias nej yog niam tsev. Hnub no yuav koj ho piav me ntsis qhia rau peb kom tsoom kwv tij neej tsa nrog nej saib saib nej cov Facebook los nej cov friends ntawd kom lawv paub tias nej cov niam tsev ua lub neej zoo li no thiab nej kev khwv noj zoo li no. Koj ho xam phaj me ntsis. Nyob zoo na, koj tus txiv ne, tiag tiag lub npe hu li cas, pom koj xab dees hais tias hu ua Maiv Taub xwb no yog li cas tiag? Kuv tus txiv tiag tiag lub npe hu ua Txooj Neeb os, kuv lub npe hu ua Maiv Kiab, Maiv Kiab Lauj no. Maiv Kiab Lauj, koj yog ntxhais Hmoob xeem Lauj yom? Kuv yog ntxhais Hmoob xeem Lauj. Kuv me nyuam twb muaj tsib tug lawm. Tsib tug los? Tsib tug me nyuam los. Hnub no koj tus txiv puas tuaj los tsis tuaj? Hnub no kuv tus txiv tsis tuaj. Tsib tug ces ob tug ntawm no ces yog tus ntxhais hlob yog tus tom koj. Tus no tus me ntxhais yau los? Tus no yog tus ntxhais nkauj ntxawm. Ces thiaj tias cov me nyuam no nws tseem tuaj tsis tau tag thiab yom? Tub ne yog tsawg tus? Tub yog ob tug. Ob tug yom. Ua li ntawd, nej kev khwv noj khwv haus no koj piav me ntsis rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom nej xab dees no xwb, nej kev khwv noj yog li cas rau li cas tiag? Peb kev khwv noj ces tuaj nyob tab laj muag tshuaj ntsuab muag tej. Tshuaj yog cov no yom? Cov no muag tej tshuaj ntsuab tej no xwb. Ntawd ces nej kuj txhais tias yog doctor tshuaj ntsuab ntag no. Doctor tshuaj ntsuab ntag. Ces cov tshuaj no ne nws pab pej tshuaj li no yog cov tshuaj ntsuab lawm no, nej kev siv kev kho neeg no yog li cas rau li cas tiag tiag, yog hom mob twg rau hom mob twg koj piav me ntsis kom peb sawv daws tau paub. Hom mob es no zoo, es cov poj niam coj khaub ncaws dawb los muaj, ho tshuaj zoo kab phob lam xaib los muaj, ho tshuaj zoo npau vam los muaj, tshuaj zoo txhua tsav txhua yam muaj tag nrho tib si. Ces thiaj tias lub cov tshuaj ntsuab no ces nws muaj txhua tsav txhua yam yom? Yog tsoom phooj ywg nej, yog muab tom hav zoov los xwb cov tshuaj na. Ces tsoom phooj ywg yog nej twg xav tias ua YouTube qhov twg tsis nkag siab los qhia rau niam tsev, tus niam tsev Neeb Yaj no na, los yog tus Maiv Taub no, los yog hais tias nej ho twg toob kas hais tias ua tau theeb cam naim rau ntawm nws cov xeem khab no lawv kev khwv noj khwv haus muag tshuaj ntsuab mus rau kheej xau npus has no no ces noog tau tib si. Koj mus neb nam ib qho kiag tias yog Qhov twg kuv cuv koj tus xov tooj thiab koj tuav kiag pob tshuaj los rau peb neb mam kiag hais tias yog li cas yom, kom muaj ib tug xoom cai koj no los kom lawv tiv tauj rau koj thiab muab tus xov tooj yog tus twg thiab. Kuv yuav hais txog kuv ib tug tshuaj ntsuab no yom. Tus tshuaj ntawm no yog tus tshuaj ib tug tshuaj zoo muaj me nyuam. Vim rau qhov tias kuv twb muab rau cov nplog los yog lawv twb muaj ntau tus los lawm os. Ces tam sim no tseem tab tom muaj ib tug maum nplog, ntxhais nplog yuav txiv tau 12 lub xyoo no. Ces kuv twb muab rau tus ntawd ces haus tag ob pob xwb os. Ces nws twb muaj me nyuam tam sim no yog ib hlis ntau no twb yuav muaj ob hlis no. Ces txog thaum twg yog hais tias tus poj ntxhais nplog no nws yug nws tus me nyuam nws hu kuv mus no ces kuv mam li pais ces nws mam muab nyiaj thiab kuv mam mus ho xam phaj ib qho los rau ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom niam tsev sawv daws tau paub thiab tau pom tias cov tshuaj no nws zoo thiab nws yeej muaj muab rau cov niam tsev tus twg tsis muaj me nyuam es muaj me nyuam tau lawm tiag tiag mam xam phaj los rau txog thaum nws yug nws tus me nyuam kuv mam li mus xam phaj los rau ib tsoom niam tsev sawv daws tau saib. Nws tau nkag tsi li ntawd yog nej leej twg ho tias tsis muaj me nyuam, pab doos qhob pab doos qheb ntshav qab zib tsis muaj me nyuam, kuv tog nws tau na. Koj tus xov tooj yom, koj muab ib pob tshuaj kiag muaj tus xov tooj coj los tso ze ze qhov no kuv thaij kiag, yog tias muaj tus xoom cai rau koj no los lawv noog koj, koj thiaj tau. Kuv tus xov tooj yog tus ntawm no ntag na. Tus ntawm no. Yog nej pom nej xav tau tus theej cov nais no los noog nws tau qhov no txhua lub sij hawm 24 xuab moos ntag na. Tham rau koj me ntsis li ntawd, koj puas muaj lus faj li cas rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tseem nyob tom zos los yog tom tsev, lawv mloog thiab kom lawv paub thiab lawv pom nej cov YouTube no lawv hais tias pab txhawb nqa nej sawv daws qhov no ces kuv thaij nej rau hauv peb cov friends txhua txhua tus saib no ces nej pom kuv zaj clip video no no ces nej ho pab txhawb nqa lawv cov niam tsev no kom lawv muaj lub zog thiab ua rau nej saib thiab peb sawv daws saib lawm tom ntej. Koj puas muaj lus faj dab tsi rau lawv tom vaj tom tsev? Hais rau peb ib tsoom viv tsoom ncaus los yog ib tsoom niam tsev tag nrho sawv daws, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no yom, peb yeej muaj khoom muaj tshuaj muag ib yam li no, muag hab tshuaj ntsuab ib yam li no. Peb kuj los mus ua ib co neem los yog ua ib co tas lus tib si nyob rau saum YouTube no. Yog leej twg ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg ho xav saib no los pab mus tiv tam kom like kom share peb kuv tus YouTube thiab yom, kuv tus YouTube sau yog Maiv Kiab Lauj. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua li ntawd ne, ua tsaug ne, ua tsaug yog nej hnov lawm no los pab txhawb nqa peb cov niam tsev no kom lub no tom ntej no peb tau cov neem zoo saib na. Ua tsaug ntau na mog, es mam sib ntsib dua na.